Степногорск қаласының бақтарында осындай тәтті алмалар бар. Мінекей. Ермина Петровна деген апайымыз өзінің дачасынан бізге алма теріп ал деді. Ана жақта үлкен үлкендер бар екен. Мінекей алып жатырмыз. Алмалар керемет. Tatlı almalar. Anacaklarda da var. Anacaklarda da var. Özdür tüğülüp zaten bundan var. Kup almalar. Bunlar kayıtıyım oğlum. Anacaklar. Özlevlerini alıp zaten. Alma teriye gelin ister dostlar. Alma var. Степногорск қаласында.